Halo guys, berjumpa lagi di weekend pertama di bulan April. Kita sekarang mau unboxing S8. Apaan sih lu nanti? Dulu. Ini lagi bikin video. Oke. Ini teman-teman servis kita. Oh, ini ada Samsuri. Apa sih? Oke, itu teman sales kita, dan ini di belakang ada teman servis. Ayo, what's up, Adiga? Ini namanya Bang Umar, itu Bang Ius yang pernah ada di segmen pertama. Dan itu yang lagi duduk ada Beril Nurul Arlifa. Saya mau pengalaman ini leader kita namanya Raffi Gayani. Oke, kayaknya gue belum ganti baju, gue ganti baju dulu. Dan gue sekarang udah ganti baju. Kita siap untuk berjualan dan kita baru mulai briefing. Dipimpin oleh Kak Beril. Oke Kak, dimulai. Pak, pagi. Mana Halo, kita udah ready buat jualan di weekend awal pertama April ini. Oke. Bar, gimana S8 udah berapa? Dibuka. Oke, 51 kita udah ngebuka unboxing yang PO S8 atau S8 Plus. Jadi kita bakal ngebuka lagi malam ini. Semangat, nanti kita fotoin, kita videoin untuk S8 yang belum pernah lihat. Asuransi. Kita buka, bukannya S8 jualan anak. Oke. Yang bener bukan. Hati-hati.